development keklem ponji abang kisuman a-constituency abang ke avedetpo, keklem pon nangji an penang kejut pon dolo. Development abang ke non ningkan hini bak le ot ponlo pulote neli ba kaprek kaprek school akaprek kaprek a-development ta ke-ot pon athai ave thudet pu asonsi neli thekdamlo. Lalo tangte ilitum ako akaprek kepaphidun non, kepaphidun nei lapen kopi pusi paphidun huplo labangso aputhak sitame pachini tha. Kepaphi pu abang ke ajahak atum abang ke paphiphilo, lata neli chini ateng pulote ladak ta nama lapen kachingthur abang lahelo je laso itum Team Karbi Anglong, especially Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan choro nangji, alangli keman pen ilitum ke development abang ke, kachingthur abang ke pine pina asonsi mane ekdom mane parlin phak ason lo, mane chingthur vurvur lo. Isi ala inut banghini la ikilu ma ke thekthe lo. Kachelar abang ke di totally chelar phak khangjang lo. Pine pina alongle asonsi di kherla plang ason ansi kemanlo neli jitu ketheklong abang ke. Akaprek a-state atum ta, akaprek a-district atum ta je amek enangbom phronglo je Karbi Anglong atum kosonsi non ko-an a-development keklem un ma det ma pu. Ili arje amumang akur ta langlelo. Dei, kethek atum hangno pulote, ilitum dak ST, Karbi pulote, lason dak thaksi longdun laplo, CM amat mata kisuman appointment ke chichinidun, mane amonit aphan chinine sesen ta pilaplo dak ke, pine politics pule kelangdam ta kalilo. Mane kethek kere mama kethek. Halatum aphansi preference pipon do. Lasi non pusitame interview do ta neli chini ateng pulote kethek kere atum ke dak a-party alam ta ave, adhorom alam ta ave, komat ma qualified, halalo ta kelonglo. Lasi isi a-problem do ilitum a-Karbi akhei lo neli kachini ateng pulote. Ajahak atum abang ke BA MA le pass sita di lo si thekchotlo, la course ansi thekchotlo. Akaprek ke thekthelo lapen abhara ke. Halason atum lo pulote lake un-un det, athema itum non hodun ke akaprek kaprek a-talent ta do nangji mati di. Laso ajoine si kisuman ke BA MA le pass lo ta interview fail ta titilo ta hala first position kelong atum ke long labi ke. Non ilitum TET along pusitame ante pi apotlo ilitum kipi pon nangtung ong pu amatlo Team Karbi Anglong CM ke. Bang ha, bang akhei atum, bang akhei kam klem chocho kapuri halatum ke puri sip penak mati. Ha, konat aso BA pass abang ke TET chepapass, higher secondary abang ke TET chepapass, ta ilitum a-Karbi atum BA pass, MA pass, ta TET chepapass thekthe atum ta do neli ta. Lason penak ilitum a-Karbi atum kethek ta mane kethek pame pu ta beli lake neli pen chengloklo. Lake thek pameme pensi thek hoi pensi cheparoka pu type mati di ilitum amonit ke. Te ilitum a-Karbi akhei atum ke do pajoi ke horjun ithurong lake chonghong sakuri longle sek pa aphu chepalangno thurong ti mati. Oh, poriborton abang ke lalo ilitum theklonglo hedi, ahok lama poriborton lo. Lake mo heta neli pu nalo pine pina ason alongle le kekharla phak ason lo mane jo. Ahok lam abang ke bap lelo parlin phak. Hedi pine pina ason longle le pu kudali pen tak plang pu parlin phak ason ansi neli ketheklonglo. A-develop ma athema ilitum kade.